Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tuzan a kisui ding FIFA World Cup 2026 group stage puaisin nihna sung panin ah Group K Portugal tuate uh suk thu gen to ni. Ina a masa ina zan 11 le lang a kisui ding pen Portugal le Uzbekistan tuate kisui ding hi na. Amau uh su tawm khat en masa leng, amau uh su pen Colombia tawh, DR Congo tawh, Portugal tawh, Uzbekistan tawh hi na. Colombia in mat thum, tua lo DR Congo le Portugal pen mat khat tuak, tua ciang Uzbekistan pen mat bem. Hi na tuna kisui ding ahih leh Portugal le DR Congo te hi na. Hi puai ah Portugal te a ding themkhat banga pressure om ci ni maw, bang hang hiam cih leh Portugal le Cristiano Ronaldo amau a ding a pen pressure om a, bang hiam cih leh amau sui ma taisin mu top goal scorer ding a run ci ni, tua Lionel Messi in la goal nih khum, Haaland in zong goal nih khum, Mbappe in zong goal nih khum. Hi na Cristiano Ronaldo in tu ciangciang goal khat bang khum nai lo lai. Tua ciangah ama a lawmte ci ni, kidempihpihte in goal khum ziahziah man khum nai lo. Tua hi na bang ci ciang ama ding tua puai ah goal khum zo, goal khum ta ding maw, khum nai lo ding maw cih tua zong lunglut huai. Hi na amau pen tua masa puai masa kisuina uh ah, DR Congo tawh kisuina uh ah zong kidin, goal zong khum zo lo. Goal khat, goal khat a kidin hi na, tua ciangah banga amau ka satamate zong mawhsakna zong tampi tak om. Ahi hangin ah tuate pan amau bangzah cianga hong kantan zo ding maw, mawhsakna teng kantan zo ding, bangzah cianga thisuan pia ding a, bangzah cianga Cristiano Ronaldo in goal khum zo ding hiam cih tua en to ni na. Portugal in pen lusei in tua bel kikhai mahmah ci ni, Portugal pen mi hoih zong tam, kung pang hi ta la bek, kuen le taisiat a vek a hoih mahmah. Uzbekistan tawh teh nading a pen kikhai mahmah. Ahi hangin ah DR Congo bang zong Portugal in zo zo tuan lo ciangah hi puai ah Portugal in bangzah cianga hong viak ding cih pen lunglut huai mahmah hi na. Goal thum goal li bang a khum kul ding, bang hang hiam cih leh khat lamah Colombia in zong mat thum a ngah khit nasa, amau zong Uzbekistan te goal piat a zo hi ciang maw, in uh patham a ahih nop leh goal piat, goal thum goal li bang tawh a zawh long phamawh ding cih. Tua hi na Portugal te pen them bang pressure maw, puai masa la kidin, tua amau sui ma la a lawmte uh banga amau taisin mupa Cristiano Ronaldo tawh kidemdem ahi, a lawm dang tengin a goal khum ziahziah a man khum nai lo hi ciangin ah hi puai pen mu nop mahmah ding hi na, Portugal in a hanciam mahmah ding hi cih. Tua ciangin ah puaisin nihna leuleu pen zingsang nai 8 le langah Colombia le DR Congo te kisui ding. Colombia in pen mat thum ngah khin, DR Congo pen mat khat hi na. Hi puai zong mu nop mahmah thei maw, bang hang hiam cih leh DR Congo pen um mawh lo a hoih mahmah hi na, Portugal bang tawh zong kidin ahi cianga Colombia tawh zong kisidin mahmah thei hi na. A nih tawh gua amau a ding zawh ding kisam. Colombia bang pen a tawm penpen kidin le amau pen group stage pan kah thei ding. Ahi hangin a DR Congo te a ding bang pen group stage pan a kah nop le amau zong hi puai bang zo le zawh ding kul pian maw. Hi na amau bel a let cian pen puaisin a nih le bel Uzbekistan tawh hi na, tua a zawh le zong bel uh ka ti a khong tawh zong kah thei hi na. Hi puai pen zingsang nai 8 le lang a kisui ding Colombia le DR Congo. Hi na tua puaisin tegel a nih in khan Monday leng pen Portugal in bel Uzbekistan, DR Congo dan khawng a um mawh lo pi bangmah hong piang ahi kei nak a le goal thum goal li mah in zo in um mawh ing. Tua khit ciangin ah Colombia le DR Congo bel bembem khatkhat ci dan kidin dingin um mawh ing cih. Tua teng Portugal te i Group K tua amau puaisin a kisuih ma thu tawm khat a tawmin a gen hi nei. Lungdam ei le.